Haino sak sakno kotok sorwi thwikha khoroksa sikla. Patimung Dharmanagar amchaio. Paithago mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangjakha sakham nogo. Phiyaba tamni bagwi thwikha a sikla, abono twi tabuk phano mungsa swrai swrai wngya kho. Patimungno twiwi Dharmanagar thanani police Suleman Reang saka, borokni thani kaisa huijak koktwma sokphaimani Dharmanagar Jail Road Khudiram Somaron amchaini khoroksa sikla sak sakno kotok sorowi thwikha hwnwi. Abohai patimungni koktwma mankheno patimung thaio thangwi sogwikha police tei forensic team. Aboni yagulo sample rok thumbaimani yagulo paithago police a mang kwthwino postmortem ni bagwi twlangwi thangkha sakham nogo. ঘটনাটা, কালকেই মনে হয় তার মাধ্যমিক রেজাল্ট দিয়েছে এবং মাধ্যমিকে 81% পাইছে। এরপরেও ছেলেটা ফাঁসিতে আত্মহত্যা করছে। ছেলেটার নাম হলো সপ্তর্ষি পুরকায়স্থ। বাবার নাম হলো সুকুমার পুরকায়স্থ। তার বাড়ি দেওয়ানপাশা। তো আমরা এখানে আইয়া স্পট ভিজিট করছি এবং তাকে ঝুলন্ত অবস্থায় পাইছি। তার সুরতহাল রিপোর্ট তৈরি করছি, তৈরি করে আমরা এখন পোস্টমর্টমের জন্য আমরা ধর্মনগর জেলা হাসপাতালে পাঠাইতেছি। দেখি, মানে, আসল মৃত্যুর রহস্যটা কি, সেটা জানার জন্য। এবং সাথে সাথে আমরা ফরেনসিক টিমকেও আমরা এখানে আনাইছি। ফরেনসিক টিম থেকেও ভিজিট করছে, দেখছে, তাইনে নোট করছে। দেখা যাক কি রেজাল্ট হয়। পরিবারের তরফ থেকে কি কোনো কিছু বলা হয়েছে? কারোর তো কোনো কমপ্লেন নাই, বাড়ির মানুষের কোনো কমপ্লেন নাই। A sikla tamoni bagwi hai khe thwikha abono twiwi mungsa sai manliya nokni bororokno khobwi police tei amchaini lukurok. Tamoni hwnma le salnwi swkang madhyamik amjokmungo 81% manwi letter mark manjak tongmani se hwnwi a patimungno twiwi amchai gwnangwi nukjakha uanamung tei kwmangmung. Bureau Report, Chini Khorang.